Si Raonaithe Stua Laighean an 10 club amháin ó Chathrlach bhfuil Craobh line Buaicphointí. Bhuadar é siar a chomh sa tríide agus tá cuid bhad an earn sin fósaigh Craobh in a glob. An Ríogh an taithí sin chun tara fadómh. Nún éireocht an Naas na Rí, Champagne chail dar den 7 bliana sa chéile, tógant mblion úntach a bhíogan Buaicphointí le FF5 agus bhfuil céimhní fuide sa Craobh club AIB. Mícheál Drisláin ha man trásrachta. Tá taithí go leor idir cúntaí ag imreoirí ó Raonaithe Stua Laighean agus lehéadí Richard Cody agus Kevin MacDonald an captain sa lína leachúil ina meas. Tusa ag Fiachra Fitzpatrick agus Conal Fitzpatrick a Lár Parca agus ó héamh tusa bíag fear ar John Nolan agus an fear contúirte go sig sa cúnge Chris Nolan. Ahra go leor déanta ag Násanóirí trí cheang sa lína leachúil agus tusa ag Harry Carroll, Dara Gearan agus Charlie Sheridan ón tús. Tusa maithe bíag fear trónón ar Simon Lacey agus Brian Byrne agus Jack Sheridan agus an tarú eile déanta sig sa cúnge le Cathal Dowling istigh ón tús. Seas luú deas bailisteach dar nó buntáiste baile ag Raonaithe Stua Laighean an sa trónóna ach mail beidir 8 ón gléthe dearna go bhíá beag le feiscint a meisiigh murigach ón tús an sa trónóna an ceansan I mar thneascadí Donna Murphy seansa go siúd ar Cúlín Dómh agus tá sé sin seoir agus snas de thar an trasnánaige beganí na numar go spáis tucha agus an banisteoir an Paul O'Brien ag fearg a géir ar chósaí an sonnig an tús an briseéis an sonnig Raonaithe Stua Laighean John Nolan. Cumán fácha ina dhéag son agus an pasta thneascadí Donna Murphy Cúlín Manís túisce an ceansan ag turling san nád contúirte stig Násanóirí déanamh dóhan an son a cabhar beidir ag tastáil ó na cosan tóirí agus an brise thneas le curtha ceathrlaigh deis an trosa ag Fiachra Fitzpatrick scór maith ar íste go siúd. Dar nó Raonaithe Stua Laighean teach seachantá tris dosaon Craobh a bhuachant I Gatharlach agus bua éasca go maith go deir I gona Naomh Mulling sa Cluiche Ceannais Dermí Lúnasa agus dóna am a dábhrí sin chun a bheith olamh don Cluiche sa trónón agus tá olamhú chun déanta John Nolan an trosa tá si tris tús maith chuir le cuasaí antá. Is cúpla scóir tastáil an Násanóirí chun iad a thucrú ar nótá 7 Craobh as a chéile búite I gail daracha agus iad ag Gearig Dollar agus beidir blin bheith go mórtas Laighean tá go leor cluiche teacht an ceansa ibraisteach go snasta agus pas cliste ag go deiristeach an tugadtí Jack Sheridan iling an é dhéir agus cuméis sin Karen Fuston son aige Cúlín ag Sheridan an obair an son ag Násanóirí. Leis an pucamach le teacht ag Frank Foley. Smachta go háling howlan son agus tá siad ard san éir ní léon ceist agus ard agus cumasach agus ábalta Chris Nolan leis a gceann son agus sin éon fear contúirteach deacrtí go dtí ag Násanóirí é smachtú. Teann go maistigh an son chuiríonn le Násanóirí é sin ibrú amach agus obair déanta ag Simon Lacey. Clipper Dimmerhóriach an réitor sásta ligant an immert teachtar ag an áú ríist I brithisteach agus Naas a beidir goil teisanta ag Násanóirí ar cúil agus tágadain. Charlie Sheridan ag aimsú an pass ó Simon Lacey a ceist an tof féin cosan Cluiche tríd an éascar fad himad a ríist pass cliste víos aige céir de bhíúig cúil agus déanta go snasta go deire. Leis le cúpla nóna nús Násanóirí tris teachtasteach go mór in san Cluiche smachta go háling an son ag Cillian Harrington agus deisir Cúlín an gcuichs na seolta isisicá curtha cail dara thug sé tamalaíonn ortha socrú isteach sa Cluiche ach díag ar níag iad ag fiabhsú. Trónón áling an tutha Gatharlach an brise ag go deir ag Násanóirí agus obair bheith déanta thar son ag Peter O'Donoghue. Dar nóin lábhanúachtar ar bháinúd an tarna bhí nasa chéile Cluiche Ceannais cail dara. Spás istigh an son. Ní léon tarint agus tá deisintá ag Násanóirí agus cúil cinúnach an son. Jack Sheridan obair éonar úntaach déanta istigh an son aige. A ríist an pass fuirfisteach chuig obair le déanamh ag Michael Joyce níor dhearg leis agus ag a deire an anga crata go maith an son ag Sheridan. Leis anadí teachtasteach an son agus Nimmer teach begáín town howlan son agus straint immerthirí chu anna bharí chélan son an réitor ag scuile leis an immer tá sé town fós guard an taobhlína tá tarint agus stracha agus ag deire tá immerthirí fós a stracha sa chéile howlan son ní mór inis don réitor Éamon Furlan a bheith airach an son agus seans go bheith comist carta eile tá réitor stig agus tá carta buí
An tarna ceann go dain bruntar Chris Nolan agus cílín sé sin go bhfuil néascra na fórna díbre den farc Canuck siúd ach well Dom gur féidir leis a bheith garagónt má se Raonaithe Stua Laighean taobh le 4 díag tá 10 scóráil an tá ag Naas na Ríogh agus scór míúlta chun son ag Simon Lacey ordíirecht an son agus well níl John Nolan Rojas nar tugadh beidir buile séir do siúd Kevin MacDonald inis an captain Counts on Mariana captain score inspirada an son Marin siad sa cléthe fós Is an cléan áir de dhéanam an an gá éireann tá chorm go maith an tús Ríist Clippert attacked níos an son ach an réiteoir ag scuile leis an immer tacht amach agus oberváidéint ag Brian Byrne spás ó sa chóramach tá rana de bhirte stig Brian Byrne fósad all a rúthair tá na cosaige Byrne ag críoc nu agus oberváidé na ríist an son ige scór maithile ag Naas na Rí ag tarngló an sa díag ar níag Sin Green Ísil san súil ar annachcuid Maróí oberváidéint an son ag Evan Keely can sa smachta go deas Ibrahim Acofada le Dean Tobin agus Raonaithe Stua Laighean sa túr ar scór na hastín go dóite agus stáid an brise Naas ag Naas na Rí ach fágann siad an slitter na díag an son agus Donna Murphy attacked isteach an ceantar Trasan an cool agus well beidir go bhfuil chance gcónaí tá ag deireadh Kevin MacDonald attacked an níos agus sin scór cinúnach Neil Ross rite go fóil Attacked contosig an captain fuair sé buile slasa úntach ó chéanamh inis tá cúlaige agus well curtha chearlig Naas sa Cleveland. Is beidir go greidann siad go bhfuil deis fós antá ag Raonaithe Stua Laighean agus tá go dain gach brise dul in a bhharrinis spás Naas an sonnacha. Decretí tá siad plúchta stig go Naas ag Naas na Rí sníad na rudaí a chathíonn cléthe agus Jack Sheridan an fear contortach agus scór den chéad go beidir scór an cléthe a maithir Dave Lína Críoch agus nasasta díreach mar a hastig chun Naas na Rí a thocrúansa. Leis an ceanta anhacht ag Shelf Naas ag Naas na Rí Evan O'Brien Mac an son cofada le Dara Gearan agus tá siad ag críoch nó go láidiranta Tuigann siad conas cluiche town mar seo a bhúcant agus Simon Lacey a ríist le scór den chéad go dénta ag a héin agus Sheridan ag deireadh na himmartha agus well an réiteoir inis Éamon Furlong ag fear ar an úrdóir agus an adóg Gearrig séit ag an deireadh ár Cleveland ach ag a deireadh siad Naas na Rí a bheith go dul aig dís na Buaicphointí Laigheanis. Definitely took us 10-12 minutes to kind of get our bearings on it, but once we figured that out I think we got a good couple of scores and then went in at a draw game. At half time we're fairly happy with where we were. We knew we had a couple of things to improve on. There was a couple of areas where we could really keep going at and I think in the second half we got that right. It was a good reaction to the goal going in, so yeah, overall very, very proud. These are the guys we train with all year round and we have been together since very, very small and it's just something that we're looking forward to the next game now in 2 weeks.